su cuerpo. Nuevamente, respira profundo. Su cuerpo. Y igualmente, respira profundo. Su cuerpo. Profundo. Al aire. Relaja su cuerpo. ¿Cómo está? ¿Cómo? Profundo. Entonces, el aire. Relaja. Respira. Le falta crecer. ¿Qué tiene? Una pequeña desviación. No, lo que quiero es simplemente que lo vamos acá, respira profundo. Ponte el aire, relaja. Quiero escuchar cómo trabaja. Profundo. Entonces, el aire. Vamos a dejar picar. Ahora para atrás, para adelante, eleva los brazos. Ya, listo. Entonces primero boca arriba. No te levanto. Segundo que está bien. ¿Bien? ¿Qué mal? No, pero creo que me veo. No, eso no es. ¿Qué toca tu cabeza? Pegada. Ay, no, ¿qué toca tu cabeza? ¿Me molestas aquí? Profundo. Al aire. Relaja su cuerpo. ¿Cómo está? ¿Cómo está? Profundo. Entonces, el aire. Relaja. Vas a mover tus dientes. Respira. No sé. Esta es un poco corta, respira. Parece que tiene una pequeña dirección. Le falta crecer. Mira, noté que la haces más alta y lleva hacia el pechito. ¿Qué tiene? Una pequeña desviación. No, lo que quiero es simplemente que por la postura, lo que pasa con la columna es que cuando tú tienes una desviación, afecta bien arriba o abajo. Entonces la cuestión es simplemente alinear ambos lados. Saltando por todos lados. Lo escribiendo bastante, me imagino. Más o menos. Más plata que la de la loca. Más ese. Claro, la computadora.
Pero habla. ¿Por qué es muda? A lo que sientes que debe estar soltando todo el cuerpo. Ajá, eso es lo que te iba a preguntar. Dile, sí, está soltando. Ay. Sí, eso se nota. Cuando no suelta, o sea, se nota, porque Se es más pone doloroso. Ah, ya. No duele más. ¿Tienes problema en este colgante? No. Yo sé que no. A ver, vamos a poner boca abajo. Ya boca abajo. Vamos a tocar toda la espalda. Creo que estamos recuperando. Respira profundo. Relaja tu cuerpo. Nuevamente, respira profundo. Relaja tu cuerpo. Igualmente, respira profundo. Relaja tu cuerpo. Más profundo. Relaja tu cuerpo. Siempre se queja y le duele la parte de la columna, pero y que el dolor dice se va a los costados. Sí, me imagino, porque nota que tiene cierta desviación hacia la zona lumbar. Por eso ahí está un poco la diferencia entre sus pies. Eso es por la mala postura. Por la posición de la computadora, si tiene laptop o computadora, siempre es por cómo te sientes. Ahora, para eso te perfil mirando para este lado. Ahora, ¿cómo me veo? De perfil mirando para acá. Ajá. ¿Quieres esta pierna? ¿Dónde esta pierna? Respira profundo. Contrario, relaja. Ha sonado como de conejito. Vale, vamos a hacer otro lado. Mira, eso me intentó hacer un primo mío de entrenador. Estaba que intentaba y me decía, no suena, Gabriela, tu cadera no suena. Y yo le digo, pero yo le ya no me vais a romper. Siempre quise escuchar cómo Respira trona. profundo. Excelente. Ahí está. Ya. Ahora estamos juntos. Ahora, ¿cómo me la llevo? Ahora, ¿cómo me la llevo? ¿Cómo sientes tu espalda? ¿Está bien? ¿Relajada? A mí me dolía acá, no sé qué parte es eso. ¿Cómo lo sientes ahora? ¿Sí? Claro. Tu dorsal, no es lo suficiente. Vas a estirar tus brazos así, hacia arriba. Entonces, vas simplemente para atrás. Respira profundo. Dolor. Normal, relajado.
una distensión del músculo. Claro, una tensión nomás, está tensionado porque este músculo está apretando mucho. Y para evitar Para eso, fondos superiores acá. para evitar eso, Estiramientos. Entrelaza tus dedos. Fuerte, fuerte. Junta los codos. Fuerte, fuerte. Baja tu cabeza. Vas a dejarte caer. Ahí está. ¿Listo? ¿Listo? Respira profundo. Respira profundo, ¿ves? Siente cómo está. Levanta los brazos acá. Hacia arriba. estira para que veas. ¿Está bien? ¿Cómo te sientes? Bien. Eso era. Tu espalda, gobernación de tu cuello. Dile, pues. Sí, está. Estás muy guiada, muy Sí. guiada. Esta tamita te deja relajado, te calma. Sí, o sea. Es como que suelta, pues. Claro, deja relajado. Sí, porque hay que tener cuidado. O sea, nosotros, mi papá, lo que nos hace es las manos para acá, así, ¿ya? Y sí nos calma, pero obviamente él no sabe todas esas técnicas que tú técnicas para hacerlo tienes. funcionar. Exacto, Claro. exacto. Entonces, es de yo le dije, ya, no, mejor mi hermana, porque ella es la que más estresa.